Wah, gila, Kak. Story ya masih mari. Gila. Minta story ini. Mana kok dapat story? Mana gitu? Apa? Apa banyak? Bukan. Bocahnya punya, Kak. Hah? Es teh. Air es. Nya. Embula. Kecap ya, Mak? Embula. Embula. Apa banyak? Embula. Embula. Koran. Hah? Aduh, aduh.